Zokhuza nkhondo ku Ukraine tinanena kale. Russia ndi imene kuwina. Akulamulira Donbas, Kherson, Luhansk komanso Zaporizhia. Malo amene Russia inalanda ku Ukraine mukaphatikiza akuposa dziko la Malawi. Mwachitsanzo, Donbas ndi Luhansk kukula kwake 68,000 square kilometer, pamene kumwera ndi chigawo chapakati kwa Malawi 66,000. Zaporizhia kukula kwake 27,000 square kilometer, pamene kumpoto kwa Malawi 27,000 yomweyo. Kulandidwa malo okula ngati dziko la Malawi is a big blow to Zelensiky. Pamene nkhondo ikupitirira, Robert Fico, mtsogoleri wa Slovakia komanso membala wa NATO, wapempha Ukraine kunena kuti ivomereze ndi kusiya nkhondo chifukwa sangagonjetse Russia. Nayenso meya wa Kiev, Vitali Klitschko, dzana wamunena Zelensiky poyera kunena kuti ndi dictator. In 1732, Russian Empire inatenga ulamuliro wa Alaska. Akhala kulamulira kwa zaka zoposa 124. 1867, iwowa anagulitsa derali pa mtengo wa $7.2 million. Amene anagula ndi dziko la United States motsogozedwa ndi president wawo Andrew Johnson. Kuyambira nthawi imeneyo mpaka lero, Alaska ndi mbali imodzi ya dziko la America. Kodi ndimanena zimenezi chifukwa chani? Dzana lomweli mawayilesi ena amafalitsa nkhani amanena kuti Vladimir Putin akufuna kuyamba nkhondo ndi America kuti akalande Alaska. Malipoti akunena kuti iyeyu sakugwirizana ndi fundo imene achitika 1867 pamene Tsar Alexander II anagulitsa deralo. Dziwani kuti zimenezi ndi mphekesera chabe chifukwa Vladimir Putin sanankhulepo nkhaniyi public. Zoona zake zonena kuti mayiko akagulitsana katundu osasiya ngongole iliyonse palibe mlandu. Russia inagulitsa Alaska pa mtengo wa $7.2 million mchaka cha 1867, ndipo Vladimir Putin alibe mphamvu iliyonse ndi dera limeneli.